Аллара бестеқа темир солуынан келер әт аз продукциятыны Россельхознадзор инспекторлар күннетері берберкелен, берберкенігітан контроллулар. Аз бірекеденші он сәтті сылғы опция сәтті үстеттен сәтті келі Польшатын оны Турциятан санкциянан көңілі со келбет продукцияны тұтанылан соқуынынан жағайан соқын орбыттар. Сейлі бейгі мәңін қаласыда ұстар бөлік бөт. Күннәтті Лара бестәқтәғі темір солын станциятығыр әтас продукцияты бұқұрдық вагонларынан келі тұрар. Бұқылы бұра Саратовскай областан курсы әтеттен оңғылы бұт арас продукцияны тейін албыттыр. Россельхознадзор инспектордара тұта тиен ветеринарнай көңілерін бір-бер келен табары ардалар. Барса бұлдағаны бұ документіне қайы тұрар, бейі бұлдағаны кенерге бұ документі тәңінен барамыд, кенерге ұзырышетен выпуск, ұзырышон ген бәші тұрарын беребіт, кенер табардарын баранлар жақұсқай қорытмағынларғар, оптовай базаларығар. Россельхознадзор инспектордары 5 улус территориятын контроллулар. Манна кейін қораттартан келбет продукцияны ветеринарны, оны фитосанитарны өттінен бір-бер келелілер. Бұғандар пломалары бар бұлықтақ, оны тоқ бар документация, егер бар продукцияты сәте өстейдір бұлықтақ. Оны тағынан күріпөзір материал бұл, пиломатериалы кітті арағынай. Аллара бестәққа аты әрге энергетчер күйер. Оптовай базаға келбіт фруктаны оғыру отахан қачысты батын тұрғын бәрберкелен анализ ұлан әрдебілге петтер анал документнағын көрілдір. Қолыбыра банан Эквадор, виноград, Индия, онтон оғыру отаха үксе Қытай дөйді тұттан келен. Бар әрдебілге петтер боллағына атыға тақсар. Президент указта ғаран санкция білдерін тұрар. Қолыбыра бұл Польская республика, мұн атын Евросоюз дейдулара, Королевство, Лихтенштейн, Ингурдық. Оны кәндікі Сербияттан бұл ғырушаны білген тоқтатан тұралар. Египеттан қартошқа, Турсия, лимон. Бұл ұрыққыты санкционы еті білген бұл көңілдәк. Мұны бейті паппыт. Санкционы продукция болу да қаяндағаны ұлылықтағын үсті жайдандықтақ. Манатағының квартал ай балық әт үйт продукцияларын мағығынартан ұлан анализ қығыталылар. Проба алабыд, проба бұтын бұлағана маңны құрдық. Сейф пакеттар қалабыд, Иркутскай қорық қығытабыд пробаға. Бұ құрдық Россельхозна зор үлігеттер атас дайдулардан келер табар әт аз арас көріңі контролы аған қачысты бұны продукция күнне ағысты ол бұты қартиергер үлені ғыталылар. Гүлнар Ұлтманова, Александр Шадрин, Сахат Лвединеті, Мен